Хилар хьо Веза Даьла, гӀатталаш хилар хьо Веза Даьла, ай дӀаха хета Веза Даьла, ай дӀаха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе хьоахадергдолаш хӀама да-кх саг кхелхачул тӀехьагӀа цунна де деза дола гӀулакх. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Магасера имам Мержой Адам. Адам, марша воагӀалва, АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Марша воагӀалва, АллахӀ раьза хилва. Раьза хилва хьона, Адам. Адам, аз ма аьлар, вай хаттараш дар, саг кхелхачул тӀехьагӀа цунца де деза дола гӀулакх хьоахаде аьнна. Хьалхара хаттар дар, юххьанца саг кхелхача фу де деза аьнна, из хьоахаде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Вайна массанена тӀакхоачаш долча балхах болх ба-кх из, валар яхаш дола гӀулакх. ТӀаккха цхьа ков дисадац, из бала шийгахьа ца боагӀаш. Дала укх дунен чу дӀаоттадаь долаш дола Ӏадат да-кх из. ТӀаккха из тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, цӀагӀара саг венна моттиг нийсъенначул тӀехьагӀа, фу де деза ха дезар-кх хӀара сага. Эггара хьалха саг дӀакхалхашехь де безаш бола болх малагӀбар ба, де дезаш дола гӀулакхаш малагӀа да аьнна вай хьоахадича, эггара хьалха саг дӀакхелхачул тӀехьагӀа цун ши бӀарг Ӏокхелла, мочкъал хьалдехка деза йоах. Ӏаламнаха белгалдаьхад уж къамаьлаш шоай жайнашка. БӀаргаш Ӏокхелла, цун мочкъал хьалдихкачул тӀехьагӀа цун мел йолаш йола дегӀа маьженаш Ӏонийсъеш, нийсса Ӏовала веза из. ХӀана аьлча, кӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа дегӀ чӀоагӀлу, дегӀ чӀоагӀденначул тӀехьагӀа дегӀа маьженаш Ӏонийсъе хала хул-м дер, из бахьан долаш нийсса дегӀа маьженаш цун Ӏонийсъе еза. Цул тӀехьагӀа кера тӀа еза хӀама ӀотӀайолалда аьннад цар. ХӀана аьлча, дӀа фу чу а даьнна, из венна волаш вола саг из дакъа дестарагӀа лоравар духьа, из ийрча дергдоацаш. ТӀаккха иштта цунна тӀадувхаш дола, вешта дунен леладеш дола барзкъа тӀера Ӏо а даьккха, цхьа яй, цун деррига дегӀ дӀакъайладоаккхаш, яй йолаш йола хӀама ӀотӀатоссалца аьнна, иштта къамаьл белгалдаьккхад вайна, из саг лешшехь де дезаш дола белхаш да уж. ТӀаккха цхьа айнача метте Ӏовулла саг аьнна хьоахаваьв. Ӏовуллаш хилча, къулбехьагахьа юхь цун хьежаргйолаш, масала, леладеш дола масал, къулбехьагахьа когаш дӀа а хьежаш, кӀезига корта хьа а лайбаь, иштта къулбехьагахьа юхь дӀа а хьежаш, масала, цу тайпара куцан тӀехьа дале. ТӀаккха уж белхаш саг лешшехь хьаде дезаш дола белхаш ма дий уж. Амма бакъда саг венначул тӀехьагӀа данза дергдоацаш, биъ болх ба цунца кхоачашбе безаш. Уж белхаш кхоачашдар фарз кифаят долаш. Фарз кифаят долаш яхар, фу яхар да из фарз кифаят? Из массанена тӀехьа декхар хинна тӀасоцаш дола хӀама да из. Цу юкъе цхьаннера из хьадича, массанена тӀера долаш. ТӀера долаш. Цхьаккхане из хьа ца дича, массанена тӀехьа декхар хинна тӀасоцаш бола болх ба из. Эрсий меттала аьнначул тӀехьагӀа общественная обязанность я из. ТӀаккха саг валача, цу юрта бахаш болча наха тӀехьа, цу шахьаре бахаш болча наха тӀехьа да-кх биъ болх цунца кхоачам бар. Из саг лувчавари, цун мерча долари, цун дакъа ламаз дари, из саг дӀаволлари. ДӀаволлари. Из диъ хӀама. Из диъ хӀама кхоачаш ца деш, масала, берригаш юхабаьлча, царна массанена тӀехьа къа хулаш да. Цу юкъе цхьан тоабано из болх дӀахо дӀахьош хилча, массанена тӀера долаш. ТӀаккха цу метте чӀоагӀа хьоахаде хоза долаш дола къамаьл да-кх хӀанз вай мехка, цӀаккха цунах цхьа эшам хиннабац. Хиннабац. Вай мехка саг венначул тӀехьагӀа дуккха нах орцагӀа баьле, саг дӀаволла. ТӀаккха дуккха тахан заман чу мехкаш да-кх вайна ахча денна из болх бейташ. Ахча денна саг, цун гӀулакх кхоачашдар болх бейташ, саг дӀаволлийтарах, цун лувчаварах, цун кийчо барах. Амма бакъда вайцига Даьла къахетамца Сона дика хет из, моллагӀа вайна юкъе из хатар дийжачул тӀехьагӀа берригаш а дуккха нах хьаэтте, сага из гӀулакх кхоачаш ду. Цу веннача сага. Иштта моттиг я-кх цунна саг лешшехьа де дезаш дола белхаш, лоацца вай хьоахадича, уж да, данза даргдоацаш бола, бенза баргбоацаш бола, уж биъ болх ба. ХӀанз де бенза баргбоацаш биъ белха юкъе хьо хьалхара хьоахадир-кх, саг лежа, эггара хьалха лувчавар аьнна. ХӀанз лувчавар мишта хила доагӀа, тӀаккха хи саг кара ца воагӀаш, из лувчаваьнна, дукха юрташка, юртара юрта ухаш моттиг нийсву-кх, саг хьавоагӀа аьнна. ХӀанз хӀара цӀагӀа саг ва, ший цӀагӀа Ӏолувчавар йиш йолаш деций, деза хулаш деций, хӀанз мишта хила доагӀа хьоахаде вай? Цунга теркал де деза доагӀа хӀамаш. Дакъа лувчадаргахьа хьоахаде, вайна иштта цхьа белгал, деррига чулоацаш, лоацца хьоахадергда вай, дувцам, шийгахьа, къамаьл, даьха къамаьл цунгахьа дале. Дакъа лувчадар эггара хьалха фуд из? Из да венна волаш волча сага сий дар да из, из цӀенвар да из. ТӀаккха из дакъа лувчадар яхаш дола гӀулакх эггара кӀезигагӀа болаш бола цун боарам. Нажас, бӀеха хӀама цун дегӀацара дӀа а даьккхе, массанахьа хий дӀакхачийтар да. Масала, из боарам хьабича, дакъа лувчадаьлга лоархӀаш да. Цун дегӀацара нажас дӀа а даьккхе, дӀахо массанахьа хий дӀакхоачийташ из болх бой. ЦӀагӀара саго из бой, арара саго из бой, из хӀама кхоачам болаш да. ТӀаккха эрсий меттала да-кх вай, необходимый минимум да из. Амма бакъда кхоачашагӀа дар, дезагӀа дар, дикагӀа долаш дола лувчадар вай белгалдаьккхача, эггара хьалха из дакъа лувчадеш волаш вола саг, цо саг кийчваь, хоза айнача метте Ӏовилла, Ӏоврат дӀакъайладаьккха, из лувчадеш дола дакъа, цун масса йолча тӀера хӀама Ӏояьккха, Ӏоврат гучадаьккха, из лувчаве мегаргвац, Ӏоврат дӀакъайладаьккха хила деза цун хӀама тӀатесса. Аьтта кулгаца цун саг хьалъайваь, иштта Ӏохоавеча куцах, кӀеззига укхаза тӀехьа иштта товш ваь. Аьрда кулгаца цун чита гӀолла иштта хӀама Ӏохьекха еза йоах. Сенна? Цун чухьнара нажас арадергдолаш. Чухьнара цун нажас арадергдолаш, из болх болба аьнна хьоахадаьд. ТӀаккха из болх цо баьча вести ваьнначул тӀехьагӀа, багӀашка хьоарча дале а, тахан заман чухь перчаткаш ма йий вайна. Уж перчаткаш хьатӀаехка, цун Ӏоврат дулларгда цо. Цун Ӏоврат дулларгда цо. ТӀаккха из нажасах хьацӀенваь, из йисте ваьнначул тӀехьагӀа, юха ший кулг йоалларг хийца-хийце, цун баге цӀений, мераж цӀений, дӀа чухьнахьа хий Ӏочуухийташ доацаш, юххе да. ХӀана аьлча цу веннача, цу дакъана зе дергдоацаш хий Ӏочуухийта мегаргдац цу чу. Баге цӀений, мераж цӀений, дийнача саго ламаз ийцар куцан тӀехьа ламаз хьаийцаргда цо. Ламаз хьаийцаргда цо цу сага. Цул тӀехьагӀа из саг лувчавар дӀадолалургда цун. Из саг лувчавеш хилча, корта бале эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа аьтта оагӀув йилле цун, хьалхашкара йолаш йола аьтта оагӀув йилле еррига. Цул тӀехьагӀа аьрда оагӀув йилле еррига. Цул тӀехьагӀа порт йолча оагӀорахьа тӀехьашкара аьтта оагӀув йилле, тӀехьашкара аьрда оагӀув йилле, иштта цаӀ лувчар чакхдоаккхаргда цун йоах. ЦаӀ лувчар чакхдаьккха ваьнначул тӀехьагӀа, из мо кхозза саг лувчавар суннат да. Из мо кхозза саг лувчавар суннат да. ТӀаккха цун лувчаваргахьа дӀа жайнашка хьоахадеш дола кафур яхаш йола цхьа иштта ший хоза хьачу хьайоагӀаш йола хӀама а тохалда аьнна хьоахаду тӀехьара лувчавеш долча хинагахьа. ТӀаккха иштта цу тайпара лоацца вай аьлча, саг лувчавар кхоачашдергда цо. ХӀанз ламаз эстача хана, лувчавеча хана, цунгахьа хила деза нигат, цхьа белгалдаь нигат дий? Хьанехка тӀера ламаз карадаккха. Из ният алар товш лагӀа да цун. Бакъда из декхар дий дац яхаш долча Ӏаламнаха къамаьл да, из декхар дац яхаш а къамаьлаш хьоахаду, из ният хилар декхар дац, алар дикагӀа да, хилар дикагӀа да-кх, ният яхар дегаца хоттабенна болаш бола болх ма бий из. Дакъа тӀера, фарз лувчар тӀера даккха ният доацаш аьнна, иштта болх бергба цо. ТӀаккха иштта цу лувчаргахьа аьлар-кх, нах боацаш хул-кх вайна. Бакъда из Ӏояхар, нах хулац вайна, хӀана аьлча дакъа лувчадар яхаш дола гӀулакх атта болх бац. Маста хив нах чӀоагӀа юха узуш ма хӀама да из. Хала болх ба из, из тӀаийца болаш болча наха атта болаш лелабуц из. ХӀана аьлча саг валар вайга хаьтта хулац, ах бийса яьлча, Бийса юкъе, дийнахьа хьа гӀулакх дале, гӀулакх деце, хьона тӀабахьаш болаш болх ба из. Хала болх ба из дӀахо, хӀана аьлча, нах башха-башха тайпара хул. КӀезига авари яь лозаваь саг хул. Вешта цхьацца лазараш кхийтта, цу лазарах венна хул. ТӀаккха дукха шийгахьа хало йоагӀаш болх ба из. Амма бакъда, цу балхагахьа цунга хьежжа маьл ба цун. Цунга хьежжа маьл ба цун, имам Хьакима дийца долаш дола къамаьл да-кх, цӀена долаш, цӀена далар долаш. Даьла Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саг лувчаваь волаш ва, дакъа лувчаваь волаш ва саг, дакъа лувчаяьчул тӀехьагӀа цо цунгахьа шийна бӀаргадайна долаш дола айп къайладаьккха. Из айп дувцар, цу сагагахьа хьайна бӀаргадайна долаш дола айп дувцар, из чӀоагӀа харцахьа да. Из чӀоагӀа воча балхах болх ба, из дакъа лувчадеш болча наха геттара чӀоагӀа лораде дезаш долча балхах болх ба из, цу сагагахьа шоашта бӀаргадайна долаш дола айп хӀама дӀакъайладаккхар. ТӀаккха из дакъа лувчадаь, цо из айп дӀакъайладоаккхе, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 40-за Дала гешт дергда цунна. 40-за цунна гешт дергда яхаш дола хӀама Ӏаламнаха цун маӀан деш белгалдоаккх. Къинош цо даьчул тӀехьагӀа Дала цунна гешт деш, къинош цо даьчул тӀехьагӀа Дала цунна гешт деш, къинош даьчул тӀехьагӀа цунна Дала гешт деш, иштта 40-за гешт дергда цунна. ТӀаккха чӀоагӀа боккха маьл ба из, чӀоагӀа доккха дика да из, духхьал из болх барах Дала цу сага луш бар. ТӀаккха кӀезига цу хӀаман тӀа кайоалаш вола саго из Ӏомабича, Ӏаламнахаца дӀадагаваьнна, ший цӀена из болх бергболаш, дизза из хӀама дӀакхоачашдергдолаш, из хӀама леладича, хӀара юрта массайтта саг хилча бакъахьа вар. ХӀара юрта массайтта саг хилча бакъахьа вар. ТӀаккха цӀагӀара саго из болх бе йиш йолаш ба, атта цо дика бергба из, хӀана аьлча тӀехьа къахетаме ва из цу сагаца. Амма бакъда теркам лаца дезаш дола хӀама малагӀа дар да вай? МаӀача наха маӀа нах лувчабергба, кхалнаха кхалсаг лувчаргья. Из хӀама да цу иштта теркам лаца дезаргахьа. Кхы дӀахо цунгахьа кхы а доагӀам доагӀа цу иштта цхьа юкъера доаккхаш дола хӀама. Тахан вай заман чухь вайна наха ха дезаш бола болх из ба. Даьла раьза хилва, Адам, баркал, Адам, тӀаккха дакъа лувчадаьча тӀехьа дакъа ламаз дар ус иштта хьоахадаь дац аз. ХӀана аьлча къаьстта ший хьоахаде дезаш дукха хӀама да цунгахьа. Цо шийна кхы тӀехьа йоагӀа программе хьоахаде хьожаргва со из. ТӀаккха из дакъа дӀадувхар мел сихо езаш болх ба аьнна хьоахадеш волга дар сона Ӏа. Хи дукха моттиг нийслу-кх саг веннача тӀехьа Ӏовале, хьанехк тӀакхача веза, е цхьа моттиг яле, из гоадеш моттиг. Из хьоахаде вайна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа хьакъ фу аьннад. Саг дӀакхалхачул тӀехьа дакъо кийчо яр, саг дӀаволлар сихдар суннат да. Деза долча балхах болх ба из. Цунгахьа Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад: шоай саг венначул тӀехьагӀа сихо елаш из дӀаволларца. Нагахьа санна из дика саг хинна вале, шийга дика аьнна дӀакхоачийталаш из. Из во саг хинна вале нагахьа санна, шоай фоартамаш тӀа тӀера дӀаваккхалаш из. ТӀаккха из бахьан долаш сихдар, дакъо сихо яр дикагӀа да, тулжлагӀа да. Бийсанна Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саг дӀаволлаш моттиг нийсъенна хьоахаю. ТӀаккха Ӏаьлага, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь долаш долча васкетах васкет да: кхо хӀама хьатӀаденачул тӀехьа тӀехьа ма татталахь аьнна. Кхийначул тӀехьа йоӀ маьре яхийтари, декхаре ха яьнначул тӀехьа декхар дӀадалари, саг венначул тӀехьа саг дӀаволлари. Цунгахьа кхы а дукха къамаьлаш даьхкад вайна. Из суннат болча балхах болх ба из. Сихо яр. Низ ма кхоачча, низ ма кхоачча, венна волаш вола саг сиха ший моттиге дӀакхачийтар дезагӀа да вайна. Даьла раьза хилва, Адам, баркал, Адам, аз тхьовра ма аьлар, дакъа ламаз тӀехьа хьоахадергда аьнна дар аз хӀаьта, е хаттар белгалдеш ловргдар сона. Из дакъа ламаз даьча тӀехьа юхадер. Хи дукха хӀара маьждиге дӀавахача рузбан дийнахьа дакъа ламаз, хьанехка тӀера дакъа ламаз де деза аьле, хьоахадеш моттиг я-кх. ТӀаккха цхьацца болча кагийча наха цӀа даьхача юха де деза аьле, юхакъесташ моттиг хов. ХӀанз белгалде вайна. Де йиш я из, йиш яц. Дакъа ламаз веннача сага тӀехьа юхадар яхаш дола хаттар, из шин тайпара кхетаде йиш я вай. Хьалхардар да дакъа хилча, дакъа хилча, цу дакъа тӀехьа дакъа ламаз дар мишта да, из дӀадолале хьалха дале, е дӀаделлачул тӀехьа кашамаш тӀаваха дале. Цунгахьа Ӏаламнаха Вай ШафиӀий мазхӀаб да-кх вай дувцар къаьстта, из мегаш хиларца жоп а деннад, цунах далил лаьцад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьан имам Бухари, Муслима чу доагӀаш долча хьадисагахь хьоахаду-кх, кхалсаг енна хиннай маьждига доал деш, маьждиг цӀендеш лийнна йолаш йола кхалсаг. ДӀакхалхача хана Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, ца оалаш, из дӀаелла хиннай из. Из бӀарга ца гуш ха яьнначул тӀехьагӀа, мичай из аьнна цо хаьттача, дӀаеллай оаха из, дӀакхалхай из аьнна, сога хьааьннадацар оаш аьнна, бехк баьккхар йоах цар Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тӀа а ваха, цун каша тӀа дакъа ламаз дир йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькха жамаӀатаца долаш из дакъа ламаз цар даь хилар хьоахаду. Цу метте из Даьла Элчанца къаьстта дола белхах болх барий хьох аьнна хаттар оттача метте, Ӏаламнаха белгалдоаккх уж, Пайхамара асхьабаш шийца болаш цо из даров хьахайт, вай массанена из мегаш я белхах болх хилар. ТӀаккха из бахьан долаш хьукам малагӀа дар да цун? Саг, венна волаш вола саг, кхы волаш вола саг тӀавеча, цун ламаз даь воацаш вола саг тӀавеча, цо е цун хьалхашка тӀаэтта дале а, е кашамаш тӀа ваха вале а, из дакъа ламаз юха де йиш йолаш долга хьукам соц вай. ШоллагӀдар да, Ӏа яхача беса, гаьнара долаш долча дакъан тӀехьа дакъа ламаз де йиш йий яхаш дола хаттар. Из Ӏаламнаха юкъе башха даьнна долаш дола хаттарах хаттар да из. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа из мегаш да, из де мегаш долча белхах болх соцабу вай. Хьанна тӀехьа? Цу шахьара чухь венна воацаш волча сага тӀехьа. Укх шахьара чухь венна воацаш волча сага тӀехьа кхыча юрта, из юрт гаьна ца уле, из юхе уле, бе долаш дац. Кхыча юрта венна волаш волча сага тӀехьа цун дакъа хьалхашка деце а, цун тӀехьа из дакъа ламаз де йиш йолаш хилар. Цунна далил Ӏаламнаха соцаду-кх Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадис. Из фу хьадис да аьлча, Наджаши, Хьабаши мехкара паччахь хиннав-кх из. Из шийна дӀакхалхалга хабар денчул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, араваьнна диъ такбир оалаш ламаз дар аьнна. Дакъа ламаз дар аьнна маӀан доал цун. ТӀаккха Наджаши гаьнача метте хиннав, из юкъе хьалхашка дакъа доацашехьа, из мегаш да аьнна, из дакъа ламаз даь хиннад цар, цу къамаьлах вай ШафиӀий мазхӀабагахьа из мегаш хилар моттиг хьаийца, из моттиг лелаю вай цига. Цига денз цхьа масала Абу Хьанифато из мегадац аьннад. Иштта Ӏаламнаха юкъе башха даьнна долаш дола хаттар да из. Из духьал Даьла Элчанца мара хоттаденна болх хиннабац яхаш а, массанена доагӀаш болх ба из яхаш а, иштта Ӏаламнаха башха даьнна долаш долча хаттарашкахьа нах вӀаши ца гӀертар а, нах вӀаши бехкаш ца дахар а, тахан из хӀама белгалдоаккхаргдар аз дукха долча хьале. Тахан вай ШафиӀий мазхӀабагахьа долаш, ШафиӀий мазхӀаб леладеш долаш, цу ШафиӀий мазхӀабагахьа Ӏаламнаха шоай тӀатуллаш моттиг йолаш, имам ШафиӀийчо, рахьимахӀуллахӀ, укх дерригача дунен гӀорваьнна воккха Ӏалам саг волаш, цо из къамаьл хьоахадаь моттиг я. Иштта хьадоагӀаш да, цунгахьа инкарло лоацаш моттиг вай ца яр дехаргдар аз вай хьежархошка. ХӀанз ма яха адам, масала, маьждиге зӀамсаг из дакъа ламаз ца деш юстара ваьнна, Ӏохайна ваьлча, хьо юстара хӀана ваьннав ца оалаш, е ламаз дечарга оаш харца хӀама да дер ца оалаш, духьале хӀама дац яха. Тахан фарз кифаят долаш, цо из хьадича мара тӀера ца доалаш хилаш хилча, тӀаккха декхарий вар из хьаде. ТӀаккха декхарий вар, хӀа. ДӀахо долча наха, е могаш воацаш Ӏийна вале, е ший масала кхы болаш болча Ӏаламнаха яхаш дола хӀама тӀатайжа цо Ӏийна вале, цун бехк боаккхалга дац вай. Цун бехк боаккхалга дац вай, е цун бехк боаккхац вай. Бакъда шоллагӀа йола оагӀув я цу чӀоагӀа теркам лаца дезаш. Тахан, масала, Ӏалам саго кхетаду из. Ну да. Ӏалам саго кхетаду из, из хӀама бехк баккха йиш йоацаш долга. ХӀана аьлча, из мегадац яха Ӏаламнах хилар бахьан долаш. Ну да. Амма бакъда вешта болаш болча наха кхетаду цунах. ТӀаккха нагахьа санна из бахьан долаш цхьа вас хургйолаш яле, барт эгӀаргболаш бале, вӀаши халахетар оттаргдолаш дале, тӀаккха аз-м е ШафиӀий мазхӀабагахьа цунгахьа тӀатуллаш дикка бух болаш моттиг хинначул тӀехьагӀа хьаде аргдар массанега, хӀана аргдар аз, малагӀча хӀаман тӀатайжа аргдар аз. Ӏусман бин Ӏаффан заман чухь хьадоагӀаш къамаьл да-кх. Ӏусман бин Ӏаффан заман чухь Мина волча хана, ламаз дизза даь хиннад цо. Дизза даь хиннад цо. ТӀаккха тхьовра Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, заман чухь из лоаца деш даь хиннад. ТӀаккха из Ӏусман бин Ӏаффана дизза долаш из хьадаьчул тӀехьагӀа цун инкарло яь хиннай Пайхамара асхьабо. Цо из инкарло яьчул тӀехьагӀа хӀаьта дӀаэтта-этта, цунна тӀехьа дизза долаш хьадаь хиннад цо. ТӀаккха хьа хаьтта хиннад цунна, тхьовра инкарло лаьца ма хиннаяр яхаш цунна, инкарло лацар мишта хиннад царна юкъе, довла наькъа тӀа, шовла наькъа тӀа хиннадац цар из, вӀаши дагабоалаш наькъа тӀа хиннад цар. Цо аьннад из, башха балар бий нах, из во да шоана, аьннад цо. Башха балар во да. Цу метте шийна кхыйола раъй, кхы во моттиг цунна яле а, хӀаьта а цунна дӀатӀатайжа, ер адамашта юкъе барт лорабар яхаш дола хӀама, из чӀоагӀа керте хӀама да. ТӀаккха ер барт мишта ба аьлча, вай наьха иманаш лаьгӀа мел лу, из барт эгӀаргболаш дукха бахьанаш чудоагӀа. КӀезига бахьанаш тӀа. КӀезига бахьанаш тӀа. ТӀаккха вай фуннагӀа дале, вӀаштӀехьа ма доалла, цхьа вӀаши дарха доацаш, вӀаши къахетаме долаш, вӀаши кхеташ долаш, цхьатарра долаш долча хаттарашкахьа вӀаши вошал лохаш, вӀаши башха даьнна долаш дола хаттарашкахьа вӀаши къинтӀера доалаш, иштта вайна юкъе ца лоаце, вайна юкъе чӀоагӀа барт эгӀаргба, эгӀаш латт дукхача метте из бахьан долаш. Гаьна дагадоагӀаш хӀама да. Да, сагӀа, Адам, баркал. Адам, вай программа чакхйоалача тӀехьара, вай программаца хоттаденна хаттар дацар хӀаьта, цхьан дакъа гахьа, дакъа оацаш дера хьона, кашамаш санна хоттаденна. ХӀанз бусалба наьха кашамаш дале, е кераста нах дӀабехка дола кашамаш дале, къаьстта хӀанз оцу хьоахаделла хӀамаш кераста нах бохка кашамаш да. Цига уж тохадер, дохадер мел харца да аьнна, хӀанз эрсий меттала аьлча, вандализмом заниматься дер яха хӀама. Из хьоахаде вайна лоацца. Веннача сага хьурмат дийнача сага санна да. Да. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисагахь белгалдаьккхад, веннача сага тӀехьа кагъяр дийнача сага тӀехьа кагъяра тара да шоана. ТӀаккха цу къамаьлах дукха маӀан хьадаьккхад Ӏаламнаха, цу веннача сага хьурмат доккха долга а, цу веннача сага хьурмат лораде дезалга а, тӀаккха каша цун боарза тӀа хьатӀавала йиш йоацилга, цу тӀа цунна зе де йиш йоацилга, цу юкъе дукха чудоагӀаш да из. Да, да. ТӀаккха бусалба сага къаьстта из хӀама лорадара тӀа хила веза. ТӀаккха дика хӀама хьадарах, хоза дола, мел долаш дола гӀулакхаш леладаргахьа вай бусалба дино къоастабу-кх хьона. Бусалба бараши, кераста бараши. Къаьстта кераста кхыча динах болаш болча наьха гӀулакха а, цу байнача наьха а, цар моттиг цу ладар йоацилга хьахайташ да-кх Даьла Элчано дийца цхьаькха дош, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа жугтичун дакъа ийца нах болхача хана, жугтичун дакъа ийца нах болхача хана Даьла Элча хьалгӀатта хиннав. Ай, жугти ма вий из, аьнна, Даьла Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, адам деций из, аьннад цо цунга. Дала хьакхалла адам деций из, аьннад цо цунга. ТӀаккха цунах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха вай маӀан хьадаккха йиш йолаш къамаьл хьаду вай. А бусалба сага шийгара зе хьадоалийташ хила йиш яц из. Ший машаре болаш, бахаш болча наха юкъе хӀаьта а, шийгара зе хьадоалийташ, зе далийтара совгӀа хозагӀа йолча гӀулакха тӀа хила веза из. Дала Къуръан чу шуца моастагӀал леладеш боацаш, шуца тӀом беш боацаш, шо коара арадоахаш боацаш болча нахаца Дала нахьи ду шоана оаш дика дар, оаш царца нийсхо яр, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из дика дар кхыча динах болаш болча нахаца из дика хилар. Цунах дукха масалаш да вай тахан са ядергдоацаш. Да. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта хоза гӀулакх царца леладар бахьан долаш дуккхача наха иман дуллаш, цо лелаеш йола нийсхо бахьан долаш дуккхача наха иман дуллаш, цо лелабеш бола лерхӀам бахьан долаш дуккхача наха иман дуллаш, иштта моттигаш дукха хеза-хезай вайна уж йолаш я хьайола. Йолаш я, да. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вахар хьалдизза да-кх цу гӀулакхах. ТӀаккха тахан вай бусалба хилча, вай укх метте кхыча динах болаш бола нах бахаш хилча, вайна тӀехьа декхар дар, царна зе дарах совгӀа яха, зе де цӀаккха мегаргдац. Цар хӀама ирчадаккха мегаргдац. Царна зе дарах совгӀа, вайгара эггара хозагӀа долаш дола гӀулакх дӀахьокхаш хила деза вай, вай дин хозле царна бӀаргаяйна цар иман дуллалуш. Хьа бусалба сага къаьстта из гӀулакх хила деза. ТӀаккха тахан хьоца вахаш волча, кхыча динах волаш вола саг, ай, из нийсвалар дог доахаш хила везаций хьо, из бусалба дина чу чувар дог доахаш хила ма везий хьо, цунга хьежжа боларал хила ма дезий хьо. Хьай дина тӀа тӀавеха веза Ӏа, дешаца из вехачул чӀоагӀа дина тӀа тӀавеха веза Ӏа хьай оамалца. Оамалца, да, деза. ТӀаккха хӀанз уж мо болаш ба белхаш леладеш бола нах-м, из-м укх бусалба дина дог эккхийта, укх бусалба динах хьона цар къемат иман дуллаш доацаш, уж гаьна боахаш, моттигех моттиг ма йий, цу наха даь долаш да хӀама, сий доацаш во гӀулакх да цар даь. Даьла раьза хилва, Адам, баркал хьона, тӀаккха ворда да вай воча хӀаман. Амин. Даьла раьза хилва хьона хьавара, хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона, Адам. Бусалба волчун. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.